Hinorhon doras niudan di luak Mandailing Natal di hari Sabtu tanggal 10 opak botari na salpu, binanga si baruang na adong di kecamatan Siabu Magodang jala mangaleap sahatu parutaan. Binanga si baruang na magodang jala huhut mangaup akahaw siya dolok, mabahen pardalan ni Aik sukot jala mangaleap tu parutaan sahatu jabun aka masyarakat. Dalan di luar tipe gabehiran na habajiran, bagas na 30 sahatu 50 cm. Hinorhon ni gabe komar manak doa kapamulus, asa unang madabu hinorho bagas ni Aik di dalani. Jabun ang jongjong di topi ni binangay pe na yang matolbak, alay semar susur tanoy di buan binanga na magodang. Baru ini terjadi. Baru ini? Iya, was-was lah. Ada ke apa? Ke proyek ke puncak. Ke puncak orang itu? Susu saya. Susu saya? Sudah mengungsi. Mangida balgani Aek, gabe morok doa ka masyarakat na merjabu di topi di bidangai, alama biar nasida sotung laos di luar binanga jabunya ka nasida. Sian Mandailing Natal Toba TV, mabaritahon.